Nanghinglo ta karon sa tong balay mga kaidol. Ato hingloan na tong balay kay dili man ta busy kaayo karon sa uma. Dire na pud to sa tong panimalay karon manghinglo ta. Ni kinabuhi og nanay. Pag naa ka sa panimalay, trabaho. Pag naa ka sa bukid, trabaho. O mao ni atong trabaho. Pag usa ka kananay na, o kailangan mulihok jud ka sa mga lihokon. Mga lihokon sa panimalay, ana gyud na. Mao ni mong area diri oh. Oh. Di ba? Oh, di ba? Oh, to. Ato ni balik sa tangan. Hapot na to para limpyo ang atong atubangan. Kay daplin man sa kasada mga kaidol oh. O daplin sa kasada. Kailangan limpyo siya sa pananaw sa tao kay lain man kayo masawayan tag tao mga kaidol basta ang atong balay hugaw daghan jud mo kuan sa tuwa mo nang kailangan limpyo gyud ang atong balay. Bahalag pobre ta basta limpyo ang atong balay. Maginamos mabulad ang atong sudan sa atong panimalay basta limpyo tong balay. Fights na mga kaidol. Oh, mo ni lugar mo diri mga kaidol oh. Oh, di ba? Oh, mo na diri. Og salamat di ay sa inyong suporta sa adlaw-adlaw sa kuha. God bless sa inyong tanan. Bye bye.